Umholi welibandla le-Mountain of Salvation, umprofethi Major V, utsi uyamangala kutsi kunebantu-ke sebagucula-ke inshumayelo yakhe sebenta-ke inhlekisa ngayo. Utsi yena-ke njengemholi welibandla utayele vele kutsi-ke nakashumayela bese-ke uyalingisa noma-ke ente wona-ke ema-demonstrations ngaloko lasuke-ke akushumayela. Kantsi ushito kutsi lapha bekatsi kashumayela ngayo-ke incwadzi yetikhulu chapter 13 verse 3 kuya khona-ke endasi, alingisa yena-ke umfati-ke lokwavela kutsi naye-ke setwaba nemntfwana. Kungilapho naye-ke ase uyalingisa kutsi lo mfati-ke bekatsi-ke entani. Lesinye isikhathi kunetintfo lekumele utinake netintfo lekumele ungatinaki. Ngicabanga ukuthi noma ungabuta lonke libandla, ubute bonke labake baphuma kimi, ngiyawenta ema-demonstration ngekubekisa njengalapha nje ngangibekisa ngaNawomi lesikhathi atshelwa ingilozi ukuthi utawukhulelwa athole umntwana. Sengibekisa-ke ngelihiya, ngithi-ke mina eyi uyabona lo mfati, sengiyambona nje ukuthi bekapheka bonza neliduku lakhe elihliphikile, sengiyambona nje ubopha liduku, ubopha nelihiya elikhalo, nango sagijima ufuna indvodza yakhe emasimini. Seke lo maseko, ngoba lo maseko lapha keyboard letinsimbi yatishaya, seke unaka ishaya nami sengidasela-ke le ngoma-ke lapha, ngidasela-ke le ngoma-ke lapha. Shothi-ke laba bafike bajuba le phathi nje la ngitijabulele khona, bakuthatha bakusenda. Angeke ke ngilwe nabo labo ngoba sengiyati kokuthi ngibaphi labantu labangibona balwa na Major V, kodwa nami le yabo imfihlo ngisetayikhokha lo mbuso wabo la uqwile khona ngoba sengiwubonile, sengiyawati. Umprofethi utsite-ke soyati kutsi bobani-ke laba-ke labalwa naye. Waveta kutsi naye-ke khona la kutakuveta masinyane, ikakhulu tona-ke timfihlo talabo labalwa naye. Kulandzela kutsi naye-ke sowubonile kutsi-ke timfihlo tabo-ke tingakuphi. Etindzabeni temsakato yeMaswati Channel, ngingu-Gary Kalus, Ngamanzini.